counted in there, Di? Have you counted it in? Or? I think he's going to give a talk first. No. No. Or was that the talk? Barod? Okay, croeso I chi gyd. Dyma ni, Gwyr Y Stac, yn mynd i chwarae cwbl o gyneuon Gymraeg I chi. Ni'n mynd i ddechrau gyda can Molianwn sy'n canu amdano'r Gwanwyn. Bydd Tim yn esbonio yn Saesneg byth yn gwmpas bod y cyneuon ynglŷn â. Noswaith good evening to you all. We're Gwyr Y Stac from Carmarthen. We're going to start this evening's entertainment off with an appropriate song, really. It's called Molianwn, which means praises. And it's basically a praising the arrival of spring. And it's not spring in our country. It's spring out in North America. There was a Welshman called Benjamin Thomas who emigrated in 1860. And during his first hard winter there, he was amazed at the activity going on in North America when the spring arrived. And he composed this particular song, which I think he took the melody loosely from an American melody of folk song. And he describes all the creatures of the forest coming out whistling and singing as they leave the forest to the plains of the spring. So here we go, Molianwn, praises. Full-la-la, full-la-la, full-la-la-la-la, full-la-la, full-la-la, full-la-la-la-la. Nawr lancer oedd o'n clywed, mae'r Gwanwyn wedi dod, y gaeaf roi'r ni a ddeibio. Daw y coed I wisgo dail, a mwyn yr hael, a rwy'n ar y dolydd I bragio. Molianwn o'r man ffron, mae'r amser wedi'n ymfod, halleluia. Ac ar ôl y tywyd drwg, mae ddaw arian fel y mwg, mae'n rwyddion dymunol o blaenau. Full-la-la, full-la-la, full-la-la-la-la, full-la-la, full-la-la, full-la-la-la-la. Daw robin goch yn llon, I diwnio ar ei fron, a cheilio gredyn I ganu. Ac am chlywed whipper will, a llyfantod wrth y fil, o'r goedwig y mwmi a chwibanu. Molianwn o'r Llanllon, mae'r amser wedi'n ymfod, halleluia. Ac ar ôl y tywyd drwg, mae ddaw arian fel y mwg, mae'n rwyddion dymunol o blaenau. Full-la-la, full-la-la, full-la-la-la-la, full-la-la, full-la-la, full-la-la-la-la. Fe awn I lawr I dre, gwir dedwydd fydd ein lle, cawn lawnder o ganu a ddawnsio. A chwn penni nawn e ddeg o enethod lan a thig, lle mae mwyn I at y byd yn disgleirio. Molianwn o'r Llanllon, mae'r amser wedi'n ymfod, halleluia. Ac ar ôl y tywyd drwg, mae ddaw arian fel y mwg, mae'n rwyddion dymunol o blaenau. Full-la-la, full-la-la, full-la-la-la-la, full-la-la, full-la-la, full-la-la-la-la, full-la-la, full-la-la, full-la-la-la-la, full-la-la, full-la-la, full-la-la-la-la. Diolch. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Mae can nesaf yma yn hen ffefryn. Un o'r gan yw hen ferchetan. Siarad wrth di merch sy'n byw yn y pentre sydd
methu a ffeindio cariad, ond yn y diwedd mae'n ffindio dde. Yeah, this is a song, Hen Vechetan, means the old maiden, but it's not old in the age sense. It's that it's a sort of a lady, I would say, in her 20s who's lost her first cariad, and she's out looking for another one. She's dressing very well, smartly, putting on plenty of makeup. Trouble is, everybody else in the village has been married off. So, but she persists, and on one particular night at a tavan called Bwlch y Tavan, she meets a guy called Sean Priest, and Sean has said some words to her which lifted her heart. So we don't really know what was said, but she certainly left the tavern a happier lady, and her name was Lisa. So this is called Hen Vechetan. Vechetan wedi colli cariad, falir alir alir, falir alir o. Cael un ar aftan o oedd yn fwriad, falir alir alir, falir alir o. Ond iddo ddyn o lanciau pentre, par alir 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 o. Ymddiod i'r Lisa bach a Henre, falir alir alir, falir alir o. Vechetan sydd yn dal y treo, falir alir alir, falir alir o. Gwisgo'n lasel sidew ac yn bincio, falir alir alir, falir alir o. Ond bod ran y rywle, far alir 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 o. Nid nos a Lisa bach a Henre, falir alir alir, falir alir o. Vechetan bron a thorri calon, falir alir alir, falir alir o. Mynd i'r llan, y pawb yn i'r cariadon, falir alir alir, falir alir o. Bydd tatas newydd a brynfalle, far alir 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 o. Cyn briod a Lisa bach a Henre, falir alir alir, falir alir o. Vechetan naeth I Bwlch y Tavan, falir alir alir, falir alir o. Gweld Sean Priest a bach yn digwydd smala, falir alir alir, falir alir o. Gair dywedodd a fynd hadre, far alir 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 o. Cododd calon Lisa bach a Henre, falir alir alir, falir alir o. Diolch I chi. Y can nesaf yma, ni wedi dod o hyd I cerdd ysgrifennwyd gan y manwy David Rhys Griffiths, oedd yn dod o Rhydaman. Ysgrifennodd gerdd ar ôl bod lawr yn Rosili yn y Gwyr. Ni wedi dod I music iddi. Yeah, this song is called Penrhyn Gwyr, which means the Gower Peninsula. And it was written by an individual called David Rhys Griffiths, whose bardic name was Amanoi from the Armon Valley. He was part of a group of bards in the early 20th century, collier poets they call them. He worked all of his life underground, but he had this wonderful ability, as did many other poets in South Wales, to come up with some wonderful poetry. And this particular poem is based on if you can imagine, standing on the end of Rosili, looking out to the Gower, out to the seas, and she's basically waiting for her cariad, her sweetheart, to return from sea. He's been lost at sea for some time. So she's sort of lamenting the fact that they're no longer together, looking out at sea, waiting for the ship to sail back. And she describes the sun setting, covering the rocks in a golden mantle, and she describes the seagulls sort of mocking her of grief.
It's a wonderful poem in Welsh, and I said we've tried to put a melody to it called Penrhyn Gwyr. Dagwr hael yn araf sydd o draw arffin y gorwel glair. A'i gisanau nôl a'n wisgo creigiefr o amantellau. Rhaid I minnau yn fy nagrau, dagrau gwaed fan wylis ffwron. Grachyn unig ar un lwybrau, cysgariedig geredon. Trilian araf mai llanw tonog dros y gwymon mer. Hwna thriau llanw chwerw hiraeth gwyllt fy mwynес lir. Clywodd draw arffin y morfin, ysgam chwerthin mab a merch. Bepe gwy pentam y dychryn, sydd yn chweri mor fyser. Y ffarweliais a fy ngito o dan loer am mwyn y sir. Bwriodd llawer llong I angor yn yr hafan wedi hyn. A fi blodau yn y mangor llawer twrw ar ddol y bryn. Hir a chwerw fi'r ysgariad, ond I flaenais diw a wir. Disgwyl wyau llong fy ngito o dan gyda Penrhyn Gwyr. Hi a gwirw fi'n ysgariad, ond
if you hadn't guessed, my voice was a sailor's voice out at sea, and Jane's voice was always the carrier on the beach singing out to him. Yes. If you hadn't guessed. Siawn sy'n ni siarad yn bach am y grŵp Tim Prif Lleisydd, Jane ar y ffidl a llais bendigynig a Ken i fi. Ni'n mynd i codi pethau land yma bach nawr, a ni'n mynd i siarad am hanes Morgannwg, lle roedd cerddi yn cael ei sgwennu, a Trebanau oedd un o'r ffefryn ni. A mae Tim wedi dod ar draws Trebanau yn dod o Cwmafan, sydd yn gweud stori mewn ffordd o dyn yn cerdded lan trwy Obo Talbot lan y dyffryn i Gwmafan. Wedi cael noswaith bach digon... Night and a pop. Ie. Digon bach drwg noswaith cyn ni. A mae'n gweud pethau fel ffarwel i Ryma Brandy, ond esboni'r Tim nawr. So yeah, the next song is called Trabanau Cwmafan. Trabanau is a type of rhyme, a Welsh rhyme, which is unique more or less to Glamorgan. And if you can imagine years ago, I'm talking about the 19th century, they would have grouped together in pubs singing these Trebanais. They usually described the location, the community they were living in. They described individuals about in that community. And they were quite witty, really. They were made by the ordinary clerks, the ordinary poets of the community. So this particular Trebanau is made up of, I actually did some searching in the archives for a group of Trebanais from Dyffryn Afon, from Cwmafan. And this describes, as Ken said in Welsh, a man sort of who's walking from Aberafan up the valley towards Cwmafan, and he's describing individuals he comes across, and also the sort of industrial landscape of Cwmafan at that time. But he's doing it with a bit of a sore head, because clearly, as one of the verses tells us, he's had a few too many the night before. So that particular verse is the sort of, he's saying, farewell I Ryma Brandy, a cwrw coch a whiskey, a port a ddi, a cider sir, a phob rhyw fi sy'n meddwi. So he's saying goodbye to all that drink, and anything basically that makes him drunk. But yeah, so... just before we start, Tim, you came across some information about one of the people mentioned in one of the verses. Oh yeah, there's a verse here which refers to a William Rhys, a'i wallen wyn and tynnu'r dyn tig uffern. William Rhys with his white hairs pulling the men down towards hell, which sounds a bit odd, but when I did some research into it, William Rhys was William Hopkin Rhys. He was a missionary from Cwmafan. He spent about 30 years in China, believe it or not, towards the end of the 19th century. And he obviously was trying to persuade other people to go out to China on missionary work. And this particular clerk, a bit of a character, calls him that he's pulling men down towards hell. Well, I thought, why is he saying hell? It should be heaven, really. But apparently, in the 19th century, China was sort of known loosely as the gateway to hell. So that's where that rhyme comes from. William Hopkin Rhys is quite a famous missionary of his time. But that's sort of weaved into one of these Trebanais that we're singing tonight. So if you were... Ryma Brandy, a cwrw coch ar y whisky, a port o ddi, a cider sir, a phob rhyw sy'n meddwi, a phob rhyw sy'n meddwi, a phob rhyw sy'n meddwi, a port o ddi, a cider sir, a phob rhyw sy'n meddwi. Gwrddais heddiw bore, a Dafydd o'r fel Lindre, rhwng Tilacnwc a Craig y Blawd, a Golwg Blawd I wala, a Golwg Blawd I wala, a Golwg Blawd I wala, rhwng Tilacnwc a Craig y Blawd, a Golwg Blawd I wala. Mi glawais can a
cigfran sy'n hoffwn uwch graig afan o fod William Rhys a'i wallt yn wyn yn tynnu'r dyn teg iffarn yn tynnu'r teg iffarn yn tynnu'r teg iffarn fod William Rhys a'i wallt yn wyn yn tynnu'r dyn teg iffarn Stac bachan yn codi ffwrdd ar hedfan ac I ddisgyn cyn penaw I lawr yn cannoedd Llundain I lawr cannoedd Llundain I lawr cannoedd Llundain ac I ddisgyn cyn penaw I lawr yn cannoedd Llundain Yn gwisgo'r cap yn y bore Edrychwch arni canol dydd Bydd ar y grig yn ddagre Bydd ar y grig yn ddagre Bydd ar y grig yn ddagre Edrychwch arni canol dydd Bydd ar y grig yn ddagre Afan arw, yn arwain at y cwrw Yn nid oes dyn ar ddaiagron O'r aeth dros hon yn fedw O'r aeth dros hon yn fedw O'r aeth dros hon yn fedw Nid oes dyn ar ddaiagron O'r aeth dros hon yn fedw A brandy, a cwrw coch ar y whisky A porta di, a sair y sir A ffob rhywun sy'n meddwl A ffob rhywun sy'n meddwl A ffob rhywun sy'n meddwl A porta di, a sair y sir A ffob rhywun sy'n meddwl Wel, diolch Diolch yn fawr. Ie, canes tyfa bach fwy araf, ond yn siarad y beth i'r môr a y llong Santiana oedd yn mynd mas o porthladd yn Abertawe. Yn mynd mas dros hwylio rownd y Cape Horn, Santiana. Yes, next song is called Santiana. It's the name of a ship, basically, that during the 19th century, a lot of you probably would know that there was a great copper industry in Swansea, and many ships sailed out from the docks here around Cape Horn to South America, mainly Chile, to collect copper ores to bring back in the copper manufacture. So this song is, if you can imagine, one of the seamen on board, he's singing song, sort of melodies about his homeland in Wales, called Santiana. Santiana, chwydd dyl corn, haio, Santiana. Dy'r gwyntau teg I rawn o'r horn, fy ngatre fi yn Cymru bel. O Santiana, chwydd dy'r corn, haio, Santiana. Dy'r gwyntau teg I rawn o'r horn, yn gatre hi yn Cymru bel. Mae'r adar yn canu yn y coed, aio, Santiana. A'r per o'n gwrando yn sŵn fan rhaid, yn gatre hi yn Cymru bel.
roses cochio yn yr hardd, mae'n gatre fi yn Cymru bel. Mae'r mam yn tad ar ben ar drws, ai ho, Santiana. At per o'n rand o'n sŵn fy ngwraig, mae'n gatre fi yn Cymru bel. O Santiana, o Santiana, o Santiana, o Santiana, o Santiana, chwydd dy'r corn hei o Santiana. Ty'r gwyntau teg i rawnio'r horn, yn gatre fi yn Cymru bel. Yn gatre fi yn Cymru bel. Yn gatre fi yn Cymru bel. Diolch yn fawr, Santiana. Can bach nesaf den, can syml beth i aderyn pyr. Dim llawer o eisiau fi weid mewn ffordd. A'n mynd i cael siawns i glywed Jane yn neud yn unigol. Yeah, the next song is called Aderyn Pyr, which means the pure bird. It was a song which was written down about 1805 by a vicar of Glencorrog. His name was Lysian Jones, and his little scribbles enabled the song to be kept for posterity. And it was first written and published in the first ever book of Welsh melodies, which was published in the 1840s by Maria Jane Williams of Aberpergam. She was quite a famous collector of Welsh folk songs. So we've got the vicar of Glencorrog to thank us for scribbling it down on a bit of paper and handed it to Maria Jane Williams, who, as I said, printed it in the Book of Melodies, Welsh airs, ancient Welsh airs. So we'll hand over Jane for this one. Bydd i mi'n was ddifryder o bresir breshiad y ferch lle roes i'n serch yn gynner. Dos di a ti a dywed wrthi mod i mwyliau dŵr yn heli bod i mirad am I gwyled ac o'i chariad yn ffili o cherdded. Ni fyswn yn chredu un ddyn fyw nad oedd hi'n ryw angales. Pan o'n yn hoenus iawn fy hwyl ryw ddwarnod gwyl yn gwylio. Can feles fenyw lana erioed ar ysgaf yn droed yn ei rodio. Pan fe wylais syth fy sefais yn fy nghalon ni feddaliais. Dyna'r fenyw lan ar ddirnas a'i wyn yn hardi o llwy chwmpas
o Duw, mae ddi ar harddiw lun, am boi ni dyn mor galed. Llais Jane Williams. Diolch yn fawr. Nes i mynd mlaen de ni gan arall, hen gan ble rwy ti myned, can bach doniol mewn ffordd. Can dan o merch yn mynd i gerdded a bod rhyw dyn yn gofyn iddi wahanol bethau. Tim esbonio. This is called Ble Rwy Ti'n Myned, which means where are you going, and it's a sort of, it describes a chance meeting between two young people, a man and a young girl, who were just strolling along the mountain. The man is quite forthright in his ways, and he's basically saying, can I come for a walk with you? She said, well, I'm going milking at this time. Well, he said, well, can I kiss you? So she says, what's that? A little bit naive. And then, you know, she then goes on to say that, well, he actually asked the question, would you like to marry me? So this is how quick they used to move in those days. And she's saying, well, I got to have permission of my mother first. So then he comes to the crux of the question. He says, well, what sort of assets have you got? What's your fortune? And she says, well, all you can see. This is all I've got. So then he makes the decision, well, in that case, I'm not marrying you. So then the girl then quite rightly replies, well, I didn't ask you to marry me in the first place, so what do you want about this? So it's one of those funny little Welsh folk songs which we've put together in a sort of a slightly off from the traditional version of it, but just to give you the meaning of that rather sort of witty, funny meeting of the two on the mountain. Ennydd bain di, mynydd I hodro o sermenter hi, o daib o cwch a doi llaga di, draw doed y mynydd y welais I. Gafedd ddod gyda ddi o ennydd bain ni, Wnewch fel y mynoch o sermenter hi, o daib o cwch a doi llaga di, draw doed y mynydd y welais I. Sanni o'r ennydd bain ni, o byth ydy hynny o sermenter hi, o daib o cwch a doi llaga di, draw doed y mynydd y welais I. Briodi o'r ennydd bain ni, o byth ma'n fodlon sermenter hi, o daib o cwch a doi llaga di, draw doed y mynydd y welais I. Fortune yr ennydd bain ni, o dim ond y weloch y sermenter hi, o daib o cwch a doi llaga di, draw doed y mynydd y welais I. O hynna ni briodi o'r ennydd bain ni, Ni gofynnais I chi o sermenter hi, o daib o cwch a doi llaga di, draw doed y mynydd y welais I.
Le roi ti myned. Iawn, Tim. Can nesaf, ni siarad ti am Manwy yn gynt, David Griffiths. Cerdd yn ni roi music i. Dyma cerdd gan David Griffiths arall. O Troed y Ryw. Ni wedi dod i music i'r cerdd hyn. Sgrifennodd mewn llythyr i modryb rhywun sy'n dysgu yn y brifysgol yn Gaerdydd, dysgu ieithoedd. A dath o hyd i fe mewn llythyr oedd wedi sgrifennu i fodryb e. A oedd yr amser yn Merthyr pan oedd yr iaith yn dechrau marw yn bach. A pobl bach yn embarrassed i siarad Gymraeg, ond oedd David Griffiths a'r merched y modryb a'i chwiorydd wedi penderfynu bydden nhw'n cadw'r iaith i fyw ac yn ysgrifennu at ei gilydd yn Gymraeg i gadw'r iaith yn fyw. So mae'r cerdd Cedwch yr hen iaith yn fyw. Yeah, so this is called Cedwch yr hen iaith yn fyw, which basically means keep the old language alive, which is the Welsh language. It was composed by David Griffiths, a teacher, I believe, was he? I think he was part of the Collier poetry clan as well at that time. And as I said, the message gives out a sort of a defiant message to people who are proud in their Welsh heritage, just to keep the language alive, the language that was given to them by their forefathers and mothers alike. So it's, as I said, Ken has put the melody to this particular poem, to the wonderful words of Cedwch yr hen iaith yn fyw, keep the old language alive. Eisiau haid y bodi, mae'n dal o hyd y fyw. Bostryw fi gael Cymru, i wadi ar ei haig. A mesur haig o'r mesu, y lladd o hen Cymraeg. Ysbrydwyd haig yn adeg, y sibrwd ar ei glyw. Merched Cymru, maigion gwalia, Cedwch yr hen iaith yn fyw. Saeson, roedd yno codi'r ffen, fel fiad oes dau bywyd, yn iaith roedd mal iawn. Ysbrydwyd haig yn adeg, sibrwd ar ei glyw. Merched Cymru, maigion gwalia, Cedwch yr hen iaith.
iaith yn fyw. Merched Cymru, mairion gwalia, gedwch yr hen iaith yn fyw. Merched Cymru, mairion gwalia, gedwch yr hen iaith yn fyw. Merched Dyma nerth ein diwylliant ni. Mae'n llifo trwy ein gwaith. Pob can, pob cerdd, mairion gwalia, gedwch yr ymdrech i fai. gedwch yr hen iaith yn fyw. Gedwch yr hen iaith yn fyw. Gedwch yr hen iaith yn fyw. Diolch yn fawr. Okay, bach o sport fe gan nesa. Mae'n y tafarn yn y nefoedd. Sorry. Fi golli le, sorry. Can nesa, dacw ngariad, mae hwnna'n gweud stori beth i merch sy'n edrych lawr ar ei chariad lawr yn y berllan a mae'n disgrifio beth mae'n gweud wrth cael amser da yn gorwedd nôl ac yn gwylio fe gweithio. Yeah, so Daco Cariad means there's my sweetheart, a song which was, describes somebody looking at their sweetheart from a distance, sort of looking at them from the orchard down. She's sitting underneath the orchard. She's working in the cowshed as well. Again, this is that type of period song from the mid-18th century. So as I said, if you can imagine somebody sort of gazing down at their loved one from a distance when she's going about her chores. Dacwng ariad i lawr yn y berllan, trwy'r ymdir o'r ymdir adol y dylaw. O na bawn ni hi yn o fy hunan, trwy'r ymdir o'r ymdir adol y dylaw. Dacw'r tia, dacw'r sgubor, dacw ddwrws, a beid i'n agor, ffal i'r adol y dylaw, ffal i'r adol y dylaw, trwy'r ymdir o'r ymdir adol y dylaw. Dacw'r golfen wych gan henog, trwy'r ymdir o'r ymdir adol y dylaw. Golwg arni sydd fawr serchog, trwy'r ymdir o'r ymdir adol y dylaw. Mi arosaf dan eich ysgones daw ngariad, un chyfarfod, ffal i'r adol y dylaw, ffal i'r adol y dylaw, trwy'r ymdir o'r ymdir adol y dylaw. Dacw'r telyn a dacw'r tanau, trwy'r ymdir o'r ymdir adol y dylaw. Beth yw gweithio neu byw chwarae, trwy'r ymdir o'r ymdir adol y dylaw. Dacw'r feinwen, o'i nisan o'i beth wyf, heb cael ei feddwl, ffal i'r adol y dylaw, ffal i'r adol y dylaw, trwy'r ymdir o'r ymdir adol y dylaw, ffal i'r adol y dylaw, ffal i'r adol y dylaw, trwy'r ymdir o'r ymdir adol y dylaw. Diolch yn fawr. So tro hyn ni'n mynd i tafarn yn y nefoedd. Nawr yr amser. Tafarn yn y nefoedd now? Yes, right. Right, tafarn yn y nefoedd, which means the tavern in heaven. So it's where we're all going, obviously. I hope to have a pint there one day. It's probably the place where I'm going to pay Ken back for the pint I owe him. But no, it's, again, a nice little witty song that we sing. The second verse tells us who the barman is. I'm not going to give any clues away, but he's a very famous individual in Wales. He's been gone a few years.
But he's the barman up there, so you've got that to look forward to. And if you'd like to, you could join in the chorus, because we do this song particularly to engage in Welsh learners like myself. The chorus goes, Can I un dau tri dyma ni'n dod, Can I un dau tri dyma ni'n dod. So that you get that, Can I un dau tri, singing 1, 2, 3, dyma ni'n dod, here we come. Not yet, hopefully, but if you want to join in, sing, clap, feel free. Mae'r taban yn y nefoedd medden nhw. Medden nhw. Mae'r taban yn y nefoedd medden nhw. Medden nhw. Mae'r taban yn y nefoedd. Mae'r taban yn y nefoedd. Mae'r taban yn y nefoedd medden nhw. Can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri. Mae'r Dewi Sant y Barman medden nhw. Medden nhw. Mae'r Dewi Sant y Barman medden nhw. Mae'r Dewi Sant y Barman. Mae'r Dewi Sant y Barman. Mae'r Dewi Sant y Barman medden nhw. Can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri. Mae diawl yn y casgen gwrw, medden nhw. Medden nhw. Mae diawl yn y casgen gwrw, medden nhw. Mae diawl yn y casgen gwrw, mae diawl yn y casgen gwrw, mae diawl yn y casgen gwrw, medden nhw. Can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri, un dau tri, can I fiddle and the toe, medden nhw. Medden nhw. Mae fiddle and the toe, medden nhw. Medden nhw. Mae fiddle and the toe, mae fiddle and the toe, mae fiddle and the toe, medden nhw. Hey, can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri, un dau tri, can I Mae'r amser mynd I gwely medden nhw. Mae'r amser mynd I gwely medden nhw. Wel, mae'r amser mynd I gwely, mae'r amser mynd I gwely, mae'r amser mynd I gwely medden nhw. Can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri, un dau tri, can I un dau tri dyma ni'n dod. Wel, mae'r Gwyr Y Stac yn canu o hyd. Mae'r Gwyr Y Stac yn canu o hyd. Mae'r Gwyr Y Stac yn canu, mae'r Gwyr Y Stac yn canu, mae'r Gwyr Y Stac yn canu o hyd. Can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri, un dau tri, can I un dau tri dyma ni'n dod. Can I un dau tri, can I un dau tri, can I un dau tri dyma ni'n dod. Diolch yn fawr chi, diolch am dod heno, a diolch am gwrando neu gwylio ar Facebook. Ni wedi can diwetha nawr, can o'r enw Tafan Zinc. Can ysgrifennu ni amdano Tafan Zinc lawr bwys mynyddoedd Preseli. Roedd y tafan yn fod I gloi, cael ei gwerthu tua 3 mlynedd yn ôl. Daeth y cymuned at ei gilydd a cymuned o mas yn America hefyd I godi arian I cadw'r dafan ar agor a felly ysgrifennu ni gan I ceisio codi arian I helpu'r dafan hefyd.
This next song is called Tavern of Zinc, which means the pub that's made out of zinc, which literally this place is. I think it was built in about 1860 in the Preseli Mountains. It's a wonderful, absolutely wonderful pub if you want to visit it. It's said right in the heart of the Preseli Mountains. And I think 2 years ago, back 2 years, Ken, it was threatened with closure. It's a pub that's been used for quarrymen, railwaymen, fishermen, all the likes have stayed there. But it was threatened with closure, and the local community chipped in and basically bought the pub with the help of a number of celebrities. Hugh Edwards, the newsreader, was one of the individuals who contributed to the cause. So Ken was visiting there once with his wife and felt inspired to write this song to raise some money for the cause itself, you know, to keep the pub open. So this song was being sort of adopted by the pub there, Tavern of Zinc, which if you're ever in that part of the world, you've got to visit. It's wonderful. And I said we've made a CD from it, or a single from it, which has raised some money. It's been on TV and it's S4C as well. So yeah, hopefully they'll continue to make some money for Tavern of Zinc. Well done, Ken. Hope so. Superb. So this is called Tavern of Zinc. Fy sapar yn wesgi o hyn A ddoli mawr edog I ymwyr mae gochod sy'n lasus a'i halif bob dim Cael hoelan yr un Tafan Zinc A miscan ysgwael wyrgyn O'r canu a chwerthin yn ein gwir can derbyn Cyn hoeso yn yr un Tafan Zinc Cadwydd o'r chanel ar ei ffordd ein agor i dafler y tren Waithwyr hamwelwyr ac ambell bysgodur yn aros yn y un Tafan Zinc Cael hoelan yr un Tafan Zinc A miscan ysgwael wyrgyn O'r canu a chwerthin yr ein gwir Croeso yn yr un Tafan Zinc Cael hoelan yr un Tafan Zinc A miscan ysgwael wyrgyn O'r canu a chwerthin a'n gwir can erbyn Croeso yn yr un Tafan Zinc Ond daeth cyfnod newydd a drawdol yn rybydd A byddai'r un Tafan yn cael Na meddai'r Cymru a'i dod at ein gilydd A'i achub a dyma'n I gleu Cael hoelan yr un Tafan Zinc A miscan ysgwael wyrgyn O'r canu a chwerthin yr ein gwir can erbyn Croeso yn yr un Tafan Zinc Cael hoelan yr un Tafan Zinc A miscan ysgwael wyrgyn O'r canu a chwerthin yn ein gwir can erbyn Croeso yn yr un Tafan Zinc Cael hoelan yr un Tafan Zinc A miscan ysgwael wyrgyn O'r canu a chwerthin yn ein gwir can erbyn Croeso yn yr un Tafan Zinc Cael hoelan yr un Tafan Zinc A miscan ysgwael wyrgyn O'r canu a chwerthin yn ein gwir
croeso arna ni